Wow, international sound by Tut Banang Tula Karabani. Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ wäär, ɣän gatdun i̱ Biɛl Jɔt Dup la no̱ŋ yɛ thuk läri kä Manuɔrä TV. In la käm yɛ läri thi̱n. Walɛ cäŋ kä 9 kä pay 2 dee ruɔ̱n 2022. Wi̱cdɛ bäkɛl. Bä yɛ kam tin kɔn ci tuɔɔk parɛ ilɔkä. Thilɛ gua̱a̱m rɔ̱diɛn mi bä wä thi̱n gölä kɛn ti diaal a ti bäkɛ lat rɛy lɔkä. Mi nɛn yɛn cä diit ɛmɛ lath ɛ jɛ mɛ. Lath ɛ jɛ kɛ kui̱ condolences kä lar ɛ gaat jiön ɛ gaat dhuaar kä Akobo. Wä dhɔr ɛ jɛ nɔmɔ. Jiön ɛ gaat Nyirɔl. Wä dhɔr ɛ jɛ nɔmɔ. Jiön ɛ gaat Wuror. Wä jɛn dhɔr nɔmɔ. Mun lual ɛ nan. Mun lual ɛ nan. Ɛ mun ji̱kɛ mi Kuoth kɛ ca thi̱n. Ɣän bä yɛ kam tin kɔn tin dɔ̱ŋ ca rɔ̱diɛn lat. Jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ ni thia̱a̱ŋ ni kɛ wäär ɛmɛni mi ciɛ kɛn täämɛ. Rɛy dhuaar pan kä Walgak kä Akobo County, ca män ti cuɔp kɛ bädäk ca kɛ näk thi̱n pan kä Walgak ɛn nɛy tin kɔn la kumɛ Kiir, SSPDF, cɛ män da̱ŋ bädäk ca kɛ näk rɛy dhuaar kä Walgak payam kä Akobo County. Män ɛ ti mëë näk kɛ pan thilɛ mi ca wä go̱rɛ kɛ kɛn wee kɛ jiäkni rɛy cieŋ gua̱thni ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Ma cikɛ jiɛɛn kä män ɛ go̱r kɛ nyinkiɛn kɛ ɣöö tɛkɛ kuakkiɛn kɔn dɔ̱ŋ kual a thɔl kɛ ciëëni kɛn ca kɛ dhil wurɔ kɛn kä ɣöö guɛckɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ka nɛy ti ji̱ malä ca män cakɛ dee näk kɛn. Ca tuɔɔk ɣöö ca män cakɛ näk kɛn pan. Riet ɛmɛ bɛ kulɛ jiɛɛn kɛ ɣöö kɔn banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ti ti lat kɔn kä social media ti ram mi guic jɛ ciɛ dɔ̱ŋ ca ka liɛŋkɛ. Liɛŋkɛ kɛ yɛn nɛy diaal ɛ ti, liɛŋkɛ kɛ män cäŋ, liɛŋkɛ kɛ gaatkiɛn, liɛŋkɛ kɛ yɛ ran. Ɣän pan cä ruac ɛlɔ̱ŋ riet ɛmɛ ti bä lat ɛn täämɛ ti. Bikɛ wä kä dho̱o̱l mi la cɔal i̱ Matai Kiel Dɛɛŋ kɛnɛ gat mi la cɔal i̱ Mak Baŋot Gök ti la gaat Köpɛ ti lat kɛ ruac ɛ ni pan ɛ jɛ rɛy juɔk kä nɛmɛ ci män mɛ ci män li̱w. Kɛ ɣöö kɔn banɛ mi bi naath nä cä ruac pan cä jiök ma ci dho̱o̱l tɔt mɛ lat mɛ mi bi naath nä. Kɛ ɣöö ji̱n mi jiök naath nɛy ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö li̱wkɛ kä bi ruac nänä bikɛ jiök yɛn ta̱yɛ kɛ mal luɔrɛ kumɛ kɛ bɛ̈rɛ ti bo̱o̱r. Luɔrɛ kumɛ kɛ bɛ̈rɛ ti bo̱o̱r. Ma na dee bi kumɛ bɛ wä wi̱c. Kar ma ka̱n Baŋot Gök yɛn dho̱o̱l tɔt na yɛn Matai Kiel Dɛɛŋ. Nɛy tiɛ kɔn tiɛ yɛn ba luɔr kɛ bɛr bo̱o̱r ɛ mänkun kɛnɛ gaatkun kɛn tin ca gaat nä ya män nä kä Köpɛ kɛn. Kɛn tin ca män nä kɛn kä Akobo kä ruac yɛn pan ku yɛn ca ku yɛn kɛ influence kɛ wrong influence. Jiö yɛn ca bi nɛnɛ yɛn latdɛ ni mal kä wee bia kumɛ bia luɔr. Män tiɛ nak kɛ pan jäl kɛ kɛ bɛr ti bo̱o̱r kä Walgak. Kɛ ŋäc kɛ rɔ̱diɛn wä kɛ män mɛ ca kɛ nään täämɛ bɛ̈rɛkun tëë bo̱o̱r ɛ jiö yɛn naath kɛ kɛ pan kɛ kɛn ti̱ti̱. Kɛ bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ruac kä social media min latdi ɛ influence mi kä mi ni ciɛ muɔɔri. Ba liŋ ba gaat ba kɛ jiö ba män jiö kɛnɛ gaat ɣöö ëë ca lat kɔn ɛ dee kɔn ɛ lor kɛ bɛr ti bo̱o̱r kumɛ cɛ na dee nä kä ca lar ɣöö thilɛ mi näk ni män. Ɛ jɛn ɛ jɛ gaat tɛ pan ɛn lia̱a̱. Män tëë pan mëë jek ɛ lia̱a̱. Yɛn dhɔl in kɔn la dhɔl köpɛ tëë ruac pan ɛ jɛ. Kä ruac pan. Kɛ ruac ëëdan in lat yɛn ɛ jɛ näk män ɛ ti. Kɛ ji̱n ci in bi luɛn mi kui̱ luɔtdɛ kä ci te kä gɔ̱rɔɔn. Ciɛ bi lat kä kui̱ wi̱c inan tɛ̈r kɛn jɛ ɛn i̱ tin kɔn tɛ̈r kɛ jɛ kɛn. Mi näk ŋuan ni mi dap bä da̱a̱m bä däk. Tëëkɛ gat mi dee lar kä wen ɛnɛ jɛn i̱ dee na lor kɛ bɛr bä. Cieŋ mi ca näk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gaar in nuɔ̱ɔ̱ri. Cieŋ mi ca näk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut. Cieŋ mi ca näk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut. Kä wut mi ca näk kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn a guut kɛ wut mi ci li̱w ba ciekdu ba lɔ dap gaat cäŋ dap ni ram mi do̱l kiɛ ram mi bo̱r ba kä lɔ dap bikɛ lɔ a gaat muɔ̱ɔ̱n. Kä cieŋ mi ci li̱w puɔ̱nyni dee wut a gaat ku lɔ nyɔc jɛ wi̱c. Ɣän min dee lar yɛ yɛn dhɔl in kɔn la ruac kɛ social media ka̱n ba ŋot gɔ. Yɛn dhɔl mi cɔal i̱ Matai Kiɛl Dɛ̈ɛ̈. Lueek thukun gaat köpɛ män köpɛ kä ci li̱w kɛ muktholiya tetdädun. Köp bia na wec yön ɛnɛ wec yɛn na in pɛ luɛni i̱ ɣɔw wi̱c bi na tekɛ mal i̱ luɔrɛ kumɛ kumɛ dee luɔr kumɛ näk na. Jɛ mɔn mɛ ya luɔr pan män tämɛ jɛ teti. Mëë ca luɔr pan män tämɛ teti rɛy dhɔaar nämɛ kä Akobo, kä Akobo West. Ɣän nɛmɛ message mɛ ba kam yɛ yɛn Nuääri condolences banɛ jiath lɔaacda yɛn i̱ ti diaal kɔn tekɛ män ti pan rɛy dhɔaar kä Akobo. Ci Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca yɛ luäk kɛ wi̱i̱ ɛ kɛn. Min bia naŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci ma jiök Akobo kärɔ̱ kä ci ma Lɔw. Nuääri diaal tin kɔn te kɔn 16 county diaal ca yɛ luäk kɛ jiath lɔaac ko̱o̱m mi nä manɛ dapä ciɛ mi gɔaa. Mi näk man ni dapä ciɛ mi gɔaa. Lakin ci jiath lɔaacda kɔn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci nɛy wä kɛ yɛ. Bia ŋa̱c ɣöö te nɛy kɛɛl kɛ yɛ, wiee nɛy kɛɛl kɛ yɛ, pär nɛy kɛɛl kɛ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci man ni dapä cikɛ gɔw. Message ɛmɛ bä nyɔk käm ji̱, ji̱ ka̱n ba ŋo̱o̱t yɛn Matai Kiɛl Dɛ̈ɛ̈. Raan i̱ nyɔk kɛ yɛ gaat. Nɛmɛ wuni bɛ wä loc puɔ̱nydun. Kä kɔn i̱ kɔn ya la ji̱ Köpɛ bä Nuäär diaal ku päl. Ku mäni ti wä ka wä li̱w bä kɛ jiɛn kɛ bɛr bo̱o̱r kä wa kä wä nä kɛ thokdun. Wuni bɛ loc kä yɛ. A raar ci nyɔk kɛ käc raar. Köpɛ mɔ dee ji̱ kɛ luɔr kɛ bɛr bo̱o̱r. Ɛn Köpɛ mi nan tin kɔn ca kɔŋ la rɛydɛ. Kɛ tin indi. Ko̱r dee tɛr, ɛ ca tɛr ɛ gaat Köpɛ mɔ dee tɛr ɛ Lɔk, dee tɛr ɛ Nuɔri gaat Köpɛ tɛr dee yɛn jɛ wini. Nɔŋ yɛn a buar i̱ ma kɛn tin kɔn dee lat. Ɣän nɛmɛ dee yɛ kam yɛ yɛn Nuääri ɛ ɣöö jɛ nan cɛ tuɔɔk. Message ɛn dɔ̱diɛn bä ku kam yɛ. Yɛn gaat Bo̱r Cäär kɛɛl kɛ Nuääri tin kɔn ɛ kuay support. Ɛ ɣöö ci raan li̱w, ci jɛn thuɔ̱kdan. Ci jɛn thuɔ̱kdun, ɛ ɣöö ci ciek li̱w, ci jɛn thuɔ̱kdun. Tɛ̈r ni yɛ cär kɛ ta̱a̱ nan tɛ̈r yɛn ni jɛ. Bikɛ jiɛn thuun kä Walgak, bikɛ jiɛn thuun. Ca juɔ̱ɔ̱ŋ da̱r rɛw ya̱ naŋ kɛn kä Walgak. Ca ciek bi nyɔɔn näk kɛn kä Walgak. Ca ciek bi nyɔɔn näk kɛn kä Walgak thilɛ. Ma Nyabiɛl nyaŋ di nääi. Pa duec di nääi kɛ Nyabiɛl di nääi. Gaat di nääi da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn te kɛɛl kä kɔn ti nan. Ca ciek diɛn ca bi nyɔk kɛ näk kä Akobo West. Ba näk ɛ cikɛ thuɔ̱k. Ci lia̱a̱ män bɛ ŋuɔ̱ɔ̱k ni kɛ män da̱ŋ bä däk tëë nak kɛ pan kɛ. A dee jiök ɣöö yɛn i̱ diaal a kɔn tin dɔ̱dɔɔr diaal tin kɔn liɛŋɛ ni nɛy tin la nɛy ruac kä social media. Ti ti gar kɛ kɛn kɔn la latdä mi cɛ wä ruac ɛ gua̱a̱th ɛmɛ la jiök naath ɣöö ji̱n cu reth kä mi dee nɛ kɔn mi dee kɛ nä. Ɛmɛ la ruac ɛnɔnɔ la lueek ni kɔn diaal ɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ lat mi dee caap dee nɛ kɔn dee kɛ bi ɣam cu jɛ lat. Kɛ ɣöö kɔn i̱ la ruac kä social media liɛŋ kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. La wa̱i̱ lar ɛ ca lar mi naan ɛ ŋueen ɛ ci ŋueen lar thilɛ ɣɔw nɛmɛ. Mi wi̱i̱ jiön na thilɛ bi yɛ nä ba na nä ciɛ mi na li̱w pan. Wi̱i̱ lar ɣöö ɣɔw nɛnɛ yɛ män muɔc rɔɔdun bɛr bo̱o̱r ca yɛ ben nä ɛ jɛn näkdiɛn ɛ cia nɛn. Cuɔrɛ na kaŋ kɔn teni kɔn kä wuɔɔr kɛ kumɛ ja̱a̱ni teni kɔn kä wuɔɔr kɛ ja̱a̱ŋ. Kuäär tin diaal kɔn a rɔ̱diɛn mat kɛ gaat Junubin kɛn diaal. Lakin masuliya mi naan ɛ kääp kɛ kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɔn mi wanɛ na wanɛ moc kɛ news ti ba gaat kɔn wä nääk kɛn cäŋ dhɔran bɛ jiäk kɛ kɔn. Kɔn i̱ kɔn ti kä social media ka kɔn rɛ luäk gaat. Ɣän cä ruac kä yɛ many time. A jiö yɛ ya jama wuni kɔn wuni yɛn tiɛn ɛ riet. Ɛ jɛn i̱ dhol ti ru bɛ raar kɛ riet ti ti ca lat kɛn ti. Dholi ti̱ti̱ tëë ruac ni pan ɛ jɛ män ni pan rɛy ni̱n ti̱ti̱ ɛ kɛ nak män tɔ̱. Ko män ɛ tɔ̱ mi ka̱n in pɛ lueen talpon ni liŋ ɛ kɛn kɛ ruac ruac kɛ ɣän täämɛ mi ka̱n ɛ liŋ ɛ kɛn cikɛ dee jiɛɛn ɛ bikɛ wä rɛɛ bikɛ wä wä kɛ gua̱a̱m tɛn a dudiɛn thi̱n. Dee kɛ wä di. Kä kɔn i̱ diaal a ruac ti yɛn ni naan a rɔɔdun ko yɛn a ba yɛn nä wä rɔɔdun wä gaat cäŋ liɛŋ kɛ kɔn la wä kɛ rɔɔdiɛn mi cɛ wä tekɛ in pi luɛn ti la gaat dhɔaar. Ti lar kɛ jɛ wä thil ram ba nä yɛn luɔrɛ kumɛ Junub Sudan dara kumɛ Junub Sudan naan nä naath nä ciek kɛn gat kumɛ mi nä ciek kɛn gat. Kumɛ mi nä ciek kɛn gat ɛ kumɛ mi jɛ wi̱nit ji̱ ram mɔ. Cikɛ ja̱a̱ŋ ti ca rial rɔ̱diɛn kä ti ba bi nän gaat nuäärä kɛn ti kua population nuäärä kua ilɛ bi woc kɛ wä bɛ rɔɔdɛ juɔth piny. Kɛ ji̱n mi näk ni gat kɛn ciek bia ŋa̱c wä population wä juɔth kɛn jɛ piny mi näk ciek. Ciek jɛn dan ca wä population. Ciek jɛn ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ciek mi cɛ li̱w bia ŋa̱c wä nɛnɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jiääk. Ram mi näk ciek kɛn gat bia ŋa̱c wee ciɛ gua̱n tɛ̈r mi gɔaa. Kä bia ŋa̱c wee thilɛ yɛ päl yɛn ɛ jɛ. Ɣän nɛmɛ dee yɛ kam yɛ yɛn ji̱ ti kɔn in te wi̱c ɛn wen ɛn ɛ tiɛt ɛ gaat. Gaat wä yɛ kɛ a te ni ŋuɛ̈tni gua̱th nan yɛn män kɔn te ka Akobo West wiakɛ wiak gua̱th in ti kɔn la yɛn ɛ te thi̱n. Ran ci te kä area gua̱a̱n tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n. Ja̱a̱ŋ mi la nɛn yɛn kɛ thuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn kɛ wä luny ni kɔn la lialɛ ti kɔn ti kɔn cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. Tɛ tha̱a̱ŋ män la wa näk kɛn mi nɛn yɛn kɛ nɛy ti kɔn. Tɛ nɛy la wa näk kɛn thi̱n. Nɛy tin diaal kɔn nɛn yɛn kɛ kɛn diaal nak kɛ kɛn. Ca wa nyuɔ̱th ni na gua̱a̱th na nak kɛ thi̱n ɛ kɛn. Lakin ba kɛ nyuɔ̱th yɛ live ɛ wen ɛnɛ kɛn tin kɛn a wee lial kɛ kɛn ɛnɛ kä ɛ kac. Piɛn ni a yɛ yuɔm a ba kɔn näk kɛn. Kä ɣä dee lar kä wen ɛnɛ mɛ mɔ ɛ jɛ relate ɛ news ɛ ci tuɔɔk pan rɛy dhuaaran kä Akobo kä Walgak Payam kä Akobo County. Ca män dee cuɔp kɛ bädäk ca kɛ nä ni ɣöö ɛ ruac mi thilɛ mi banɛ lat thi̱n kɛ ɣöö kɔn tɛn kɔn ko̱r ɛ wen. Duŋdɛ ɣöö ɣän kä mi naan ba lar kä yɛn i̱ ti kɔn la ruac kä social media dhɔl köpɛ da̱ŋ rɛw dee kɔn ma ta̱y kel dɛɛŋ yɛn ɛ ka̱n ba ŋot gök lueek ɛ thuɔ̱k kä wen ɛnɛ ku yɛn cap in pɛ luɛn ɛ ɣöö yɛ wanä. Lueek thukun kɛ ɣöö bia cap in pɛ luɛn i̱ yɛ wanä. Kɛ ji̱ mi ji̱ raan i̱ lor kumɛ kɛ mal i̱ kumɛ i̱ raandu kä bɛ yi wänä ɛ raan mɔ näk ŋa näk ɛ ji̱n. Ci näk kumɛ. Kɛ ɣöö in pɛ luɛndu. Ɛ luk mi lueek jɛ com mi jɛ kɛ duɔ̱m mi jiääk. Kumɛ mɔ derɛ bä päl män ti la män ɛ lɔɔk mɔ kä näk män Eastern Nuer Jikäny kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ thaar kä näk män kä Pangak näk kä kɛnɛ gaat. Ɛmɔ derɛ bä päl män ti rɛy lɔɔk mɔ derɛ yɛn no̱o̱ŋ wi̱nit. Derɛ ben wi̱nit in riet ɛmɔ. Ruac mi yɛn ɛmɔ derɛ tuɔɔk nikä kä Kiir kɛnɛ gaar kɛ ca derɛ tuɔɔk. Ɣän bä news kɛ kɛn kɔn go̱rɛ wä bia bi liŋ ɛ tɔ̱tɔ̱. Läär in dɔ̱diɛn canɛ jɛ nɛn kä ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci tëëkɛ news ti ji̱ bɛ raar wä ci Bor Cäär ca jɛ nyɔ kɛ mi kuay ri capture. Bor Cäär ba lar yɛ in detail. Ba tëëkɛ ti cɛ Bor cop thi̱n kɛ ŋäc yɛn ɛ wänɛ nɛ la news kä tëëkɛ ti la ca cop thi̱n kɛ kɛn kual a lo̱k ɣän tɔ̱. Bor Cäär ca käp mëëdan ɛ kɛn kä Pieri ca naŋ mëë ca käp ɛ kɛn kɛ ta̱a̱ ca wä jɛ cuŋä ɛ kɛn kɛ ca käp ni ɛ kɛn jɛ kɛn jɛ cuŋä. Cäŋ mëë ɛ kɛn i̱ nɛy di bap a i̱ ɣöö ci nɛy ɛ ɣaar ca ɣaar jɛ ɛ kɛn jɛ kɛn jɛ cuŋä ca bany piny ji̱kɛ ca bany ɛ wanɔ. Mëë ca wä jiɛ kɛn cuŋä gua̱a̱th ran ɛ ca jɛ thi̱n di bap Bor Cäär liɛŋ ɛ jɛ kä ciaar jɛ palɛ rɔ̱dun piny kä bia liŋ. Mëë ca jiɛ kɛn ɛ gua̱a̱th mɔ ca yɔ̱c ɛ kɛn ca ɣɔn ɛ ɣöö nɛnɛ dee naŋ ɛ kɛn dee naŋ ni kä Mɔtɔt. Ca ɣɔn ɛ kɛn ca yɔ̱c kɛ thuɔr biël cuɔp kɛ diɔ̱k ti tɛk ciɛri ca kɛ waŋ kɛn diaal cɛ taar ni kiɛn ca kɛ waŋ. Kɛ jɛn thiɛk kɛ ca ɛ luäŋ kɛ yuac ɛ kɛn ca wä bany piny rɛy dhuaar kä Gua̱n Cäät. Dhɔr mi cɔal Gua̱n Cäät mi a ŋa̱c inɛ kɔn lɔw kärɔ thil ram rɔ diɛn mi ŋäcɛ. Ca wä bany piny thi̱n ɛ kɛn. Ca lɔ jiɛɛn ɛ kɔn thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p na ya lɛ ca lɔ jiɛɛn ɛ kɔn wanɛ mɔ. Ja thi̱n ala ɣöö cɛ luny kä ji̱kɛ. Cɛ luny kä ji̱kɛ ɛn täämɛ Bo̱r Cäär jɛn ɛ kɛ kɔn. Ca wä ba̱ny piny ɛ kɛn ciɛ ta̱a̱dan ɛ ca ba̱ny piny ɛ ji̱kɛ. Ca wä nyɔk ba̱ny piny ɛ kɛn ci ji̱kɛ jɛ cu wä nyɔk jääk kɛn. Ɛn täämɛ yɛrɛ mi ɛn Bo̱r Cäär cɛ luny kä kɔn. Min bia ŋa̱c yɛn Nuääri diaal cɛ luny kä kɔn. Duɔth dee mɔ dɔ̱diɛn ɛmɔ ta̱a̱ na luny kɛ jɛ kä kɔn kɛn ɣöö bɛ tëëdi cä bi lɛ la̱t yɛ banɛ wä nɛɛni jɛ kɛ gua̱ŋ kɔn kɛ kɔn ni naŋ diɔ̱k. Ɛn ɣöö min bia ŋa̱c ɣöö Bo̱r Cäär cɛ luny kä kɔn ca wä jiäk kä gua̱n cät ɛ gaarä kɔn jaa thi̱n. Cɛ luny kä kɔn already. Ɛ ɣöö bɛ kulɛ luny kä kɔn di kiɛ ŋu bɛ lɛl ɔ thilɛ ŋu bä lɛ lar bia wä nɛɛni jɛ. Ɛ ɣöö ŋu bɛ lɛl ɔ. So nɛmɛ ɛ jɛn na nɔŋ dee nyɔk mi ka̱mɛ yɛ kɛ duŋ Bo̱r Cäär kɛ ɣöö diɛɛr nɛy ti ŋuan la thiec kɛ ɣä kɛn ɛ ɣöö Bo̱r Cäär mɔ wa cɛ ben ɔ a thuɔɔk kɛ ɣöö tɛkɛ news ti ca liŋ thi̱n. Ni pan nɛ jɛ ŋa̱cɛ jɛ riet mɔ ni pan nɛ jɛ lakin thilɛ mi dee bɛ ka̱m yɛ ɛ ni mi ca kɔŋ jɔl kɛ ŋäc ciɛ kɛ mɛ ca ŋa̱c mi nan ciɛ thiaŋ. Ɣän kɛn kɔn go̱o̱rä bä ka̱m yɛn tɔ̱tɔ̱, bä ma nan mia ci ŋäc request wanɛ mɛn bä inɔŋ rɛy kɛ di giɛn da̱a̱r rɛw kärɔɔdiɛn kɛ ɣän ciɛ dhämɛ nɔŋ na rɛy. Bi mi go̱o̱ri dɔ̱ŋ bi bi lar. Ni ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ci Bo̱r Cäär cɛ recover. Mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r nan te rɛy dhɔaaran kɛɛliw. Ja thi̱n in täämɛ ɛn ko̱r pal rɔ̱dun piny. Pal rɔ̱dun piny ɛ yiëëckun kɔc kɛ ni naŋ rɛw ɛ ti̱i̱. Kɛ ni naŋ rɛw kɛ ɣöö ni yɔm mi cä ben bä bi jiök wun ɛ tuɔk wun ɛ walɛ wee wä. Tëëkɛ wur mi ca thiec mëëdan, wur mɔ ca thiec nɛnɛ a duɔ̱ɔ̱p mɛ köö wumɛ kä mɛ räk wumɛ. Cärɛ mi ɛn bul in duɔ̱ɔ̱r i̱ tëëkɛ ni naŋ di cuɛ raan jiök nɛnɛ ɛn bul ɛ tuɔk wun ɛ walɛ wee wä kɛ ni̱n buɔlä. Ɛ jɛ la bɛ ɣä kä yɛ mɔ bä yɛ bi jiök wuni tuɔk wuni a walɛ. A wee kɛ wä nhiam rɛy dhuaar Bo̱r Cäär nan kɛɛliw. Mu lual nan kɛɛliw. Bɛ tɛti bi tuɔɔk. Bɛ tɛti bi tuɔɔk. Ɛ jɛ nan dee kam yɛ nɔmɔ. Ko̱r ɛmɛ te rɛy dhuaar kä Nyirol County. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti kɔ confusing. Ba wee thilɛ kum mia̱ rɛydɛ ca jo̱o̱c, kanɛ jo̱o̱c, kanɛ jo̱o̱c. Min kamɛ yɛ. Ɛ la news kun. Ko̱r ŋuɔ̱n jɛ thi̱n ja thi̱n. Rɛydɛ mi la rɛydɛ kɛnɛ rɛydɛ. Lakin ko̱r ja thi̱n kä kɛ. Kɛɛl kɛ gar kɔn. Känɛ rɔɔdɛ woc. Kɛ ɣöö kɔn banɛ caap banɛ kɛ tɛth. Caap tëëkɛ nɛy ti nam ti ca rɛy cieŋ nan di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy cieŋ lɔɔkä mi nan. Mi wi̱i̱ na wä jiök kä media ɣöö nɛnɛ rɛy dhuaaran i̱ laŋ ken i̱ ka̱n ɛ käp in te mɛ te ni nɛ kɔn thi̱n i̱ ca kä jo̱o̱c. Bi muɔ̱ɔ̱n thi̱n bɛ jiɛɛn puɔ̱nydɛ la jɛn. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn i̱ ti kɔn la ti kɔn kä news. Bi muɔ̱ɔ̱n thi̱n bɛ jiɛɛn ala puɔ̱nydɛ mi jiɛc ni rɛy cieŋ mi nanan. Bɛ jiɛɛn kä Tut, bɛ jiɛɛn Wi̱i̱ Dɛ̈ɛ̈ŋ, bɛ jiɛɛn kä Pago̱r, bɛ jiɛɛn ni kä, bɛ jiɛɛn kä Nyambor, bɛ jiɛɛn kä Wa̱rɛ rɛɛk i̱ wanɛ nɛ ka̱n ɛ käp. Bɛ wee bar rɔɔdɛ gua̱r ni mi ti ko̱r thi̱n ni ɣän Wa̱rɛ rɛɛk i̱ ca lat ni kɔn la ruac kä social media ci biɛl a lar a lar a ŋa a lar a ŋa. I̱ rɛɛk i̱ ka̱n ɛ käp. Kɛ nɛy tɔ̱ yɔp i̱ pɛn ka̱m buc. Ba na wä jɛ rɛɛk kɛ. Bakɛ lɛl i̱ bakɛ nään nɛy tɔ̱. Ɛ thuɔ̱k ŋa̱a̱n ɛmɔ bɛ la thokdu. Ji̱ ram nan jiök nan ɛnɛ ka rɛk kä laŋ kɛn kän kumɛ kän wä rɛy. Kɔ biɛ ŋa̱c wä kɛ naar ɛ cieŋ kɛɛliw. Thilɛ mi liɛŋkɛ kɛn ŋäc kɛn ɛ rɛk i̱ naar ɛ bar thi̱n. Lakin yɔk wä kɔn kä bi influence kä social media banɛ na bi jiök rɛk ɛmɔ kanɛ käp kä ŋäc kɔn ɛ ja̱a̱ŋ na kɛ naath. Rɛk na la jiök na kanɛ käp rɛk dey ni dey ni kä la jiök na tɔ wee kanɛ käp. Ji̱n muɔth thi̱n biɛ lar jɛ wee gua̱a̱th ɛmɛ ɣä ci na wä thi̱n. Kuɛ kɛn na kɛ naath thi̱n. Kɛn duŋ ca naath näk kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kuɛ ɣän bäkɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ cikɛ kumɛ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn la ka̱p kɛ dhɔran ta duŋ ca män ɛ nak kɛ kɛn kɛn ɛ gaat. Cäŋ ciök kɔn kɛ thilɛ nɛy tia̱ i̱ rɛk i̱ thilɛ nɛy tia̱ i̱ ti ni i̱ kanɛ käp cäŋ bɛ wä yɔ wee cop rɛy rɛ bɛ yɔ ga̱a̱c la jɛn bä ma bɛ nyin gɔaa kɔa yɛ bɛ rili. Derɛ yuak gɔaa. Lakin banɛ na jiök ɣöö rɛk kä kanɛ käp kä yɔ bi raan jiɛɛn. Wee wɛɛkɛ bi wä pɛn in ka̱m wi̱i̱ ba wä nä ɛ ciek kɛn gat nakä kä kɛn. Ruac mi ciek kɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ niɛn kɔn in kɔn ruac kä social media. Ni kɛ thuɔ̱kdɛ mi di̱i̱t go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ dhil niɛn. Tin kɔn la nyin dee ni banɛ kɛ päl. Tin kɔn la nyin dee ni, tin kɔn la nyin dee ni banɛ kɛ päl. Caap ti kɔn la caap ciɛ mi nakä kɛ panɛ. Ɛ influence nath kä social media ciɛ kɛ ti lat kɔn lat ɛ tin tɛm. Mi jiök na tɛmɛ laŋ kɛn kanɛ käp thilɛ ti a rɛydɛ. Te ni ɣa̱c ɣöö thi̱n kä bi mäni yɔk bikɛ jiɛn kä maari kɛ guaari kɛ nyiɛ maari bikɛ wä kä bikɛ wä ba kɔn ɛ yɔk kä te nyin kiɛn wa go̱rɛ. Ram na näk kɛ gaari ɣän gaari. Ciɛ kumɛ. Kɛ kɛn ca rɔ woi. Kɔn mi ca gua̱a̱th ɛ ca control ɛ kumɛ bɛ la exactly la ci kɛn ɛ ka̱p ɛ cikɛ cop rɛydɛ. Ɛ cikɛ cop thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tek rɛydɛ. Cuɔn ɛ ca tɛ̈ɛ̈n ɛ kɛ nɛ kɔn, kɔn nɛ kɔn kuɛy kɛ jɛ kɛn. La la̱r ni kɛ gua̱a̱th mɔ ca käp ɛ kumɛ cuɔr wëë thi̱n. Kɛ bi ca bikɛ rɔ̱diɛn kulɛ gaŋ kɛ ca nak kɛ. Rɛw ri mi nan bia ŋa̱c ma thuri tin diaal kɔn te rɛy dhuaar gua̱a̱m mi ca käp ɛ kɛn. Gua̱a̱m mi ci kɛn ɛ käp. La töl kɛ ma thuri kɛ kɛn diaal kulu ba ma thuri kɔn mäth kɛ naath. Ba kɛ käp. Ba kɛ töl ɛ kɛn. Ba kɛ woc, ba kɛ riɛt, ba kɛ töl ɛ kɛn kɛ ma thuri. So mi wi̱n a ɣä jiɛɛn ala wä kɛ mam, mam yɔ wa kɔ jur ma nar ma bikɛ wä math weni kä kɛn ma bikɛ wä tini. Ma nɛ kɔn gua̱n a yar bar thin a kɛt thin. Cuɔn ka nyan ɛ cɔl gua̱n ba kɔn nɛ thin. Mi yiëk mɛ ca lat fan. Ɛ jiök kɛ na ɣä gaari da̱rɛ wi̱c yɛn ni i̱ luɔrɛ kumɛ kɛ bɛr ti bo̱ri cuɔr a nyieny kɛ kumɛ. Kä ca män ca kɔn nɛ. Rat diɛn yi nyɔl lɛn kä kɔn i̱ kɔn ruac kä social media. Mi tɛɛkɛ gua̱a̱m te ni ɛn kumɛ thi̱n ɛ ciɛŋ a ji̱ ram ɔ kä news ku tin kɔn ɛ lat i̱ bi ca dhil jiök ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ kumɛ rɛydɛ kä news ku cuɔr ɛ wëë thi̱n. Bi ca bikɛ gɔw. Dee ni mi nɛn yɛn kɛ kɔn dee ni ŋäcnɛ ta̱a̱ na la tɛɛr nɛ yɛ ko̱ra. Dee ni i̱ jiök ɣöö nɛnɛ dee bɛ i̱ jiök ɣöö rɛ gua̱a̱m ɣä ka̱n ɛ thilɛ ram mi te thi̱n. Ci nɛy kɛ käp te ni kɔm thi̱n. Mi wi̱i̱ wä thi̱n maar mi go̱o̱r ji̱ nɔmɔ kɛ kɔn ŋäcnɛ ruacda ɣän ɛ tääm kɛ ruacda kɔn dee ni dee lat kɛ latda. Lakin go̱o̱r ɣöö bä ca bä ka wɛɛr. Kɛ ci ca cik li̱w pan. So kä ti ciek kä tɔ̱tɔ̱, banɛ kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ rɛy dhuaaran banɛ ca banɛ kɛ luäk kɛ ga̱a̱ŋ kɛ yiëëkiɛn kɛ rɔ. Ku manɛ kɔn kɛn wanɛ kɔn ci ka mamam. Täm la raan jɛy kui̱ mi nan lätdɛ. Yɔp ɔ pɛn ka̱a̱m buc. Cɛ go̱r in täämɛ ɣöö nɛnɛ banɛ mi la thuɔ̱k banɛ jɛ dhil ka̱m kɛ. Ɣän ti̱ti̱ dee kɛ ka̱m yɛ, bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔl inan, muɔ̱ɔ̱n lɔl inan. Muɔ̱ɔ̱n lɔl inan. Cäŋ ca käp kɛ ji̱n ka wee ya i̱ juɔc ka ciɛ jɛ nan a riɛk. Ca i̱ juɔc, ya i̱ juɔc, ya i̱ juɔc, ya i̱ juɔc. Lakin bikɛ dhil jiɛɛn rɛydɛ. Kɛ ɣöö kɛ gaat män kɔn nak kɛ kɛn ki cua̱l kɛ dho̱rkiɛn, gaat wun kɔn nak kɛ gua̱nikiɛn ki cua̱l kɛ dho̱rkiɛn. Ka thi̱n, ka̱n kɛ nääk kɛn. Bikɛ nyieny kɛ kɛn. A i̱ ɣöö nan rɛy lɔkä jathin bikɛ nyieny kɛ kɛn. Thuun ɛ tuɔk wä ni ɛ walɛ kɛ kɛn in buɔl a pany. Min kamɛ yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r in gɔw. Ɛ tuɔk wä ni ɛ walɛ pany kɛ kɛn in buɔl a. Ɛ tuɔk wä ni ɛ walɛ. Bia ŋa̱c ɣöö, a i̱ ɣöö nan rɛy lɔkä kɛɛliw ɛ wee. Ɛn tuɔk wä walɛ kɛn ɛ caap kɛ ti kɔn ti la Nyabur jiöni diaal a kɔn. Bi nyieny kɛ yɛ thawal. Lɔcdun ci nyuɔ̱n, ɛŋu nyuɔ̱n kɛ lɔc nath kɛ mi a luäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi la cuali. Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi la cuali. Kɛnɛ wur yɔl wur lony kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Thuun bikɛ jiɛɛn rɛydɛ, wäkɛ jiɛɛn bikɛ ŋup lɔ lɛl ŋuanɛ. Bikɛ wä nikä kä nɛy ti kɔn. Rɛy dhuaar anan kɛɛliw ba nyɔɔri capture ɛn kɛɛliw bɛ recovery ɛn täämɛ. Kɛ gua̱a̱m tɔt. Pay rɛw mɛ yɛ bi thuɔɔk kɛn yɛn tin kɔn te tuɔɔk rɛy kɛn yɛn kɛ liɛl. Ba tuɔɔk ni ɛn wal gaŋ kɛn ɛ laŋ kɛn mɛ ni a nyɔɔc juɔc in gua̱a̱ bäkɛ thi̱n. Kui̱ mi wëë kɛ piëër ɛ wä kä kui̱ mi thilɛ kɛ thi̱n näämɛ yakɛ juɔc rɛy thɔŋ jɛn kual wä jɛn Nyabor jiök. Jɛn kual wä jɛn i̱ Bor cäär na. Ɛŋu mi ŋɔ̱ŋ kɔn nyin kɔn diaal bikɛ luny kä kɔn. Bi mun ni lan ca kɔn dap thi̱n kɔn nuääri bikɛ bɛ luny kä ji̱kɛ. Kuak ti kɔn la kuak nuääri bikɛ luny kä ji̱kiɛn. Bi jur kɔn bi ti ba bi la ni destruction ba man kɔn ɛn guan kɔn ni bikɛ luny jɔk. Kur la bɛ kɛ wi̱cdɛ mi nan ci ben kɛ lith bɛ ben kɛ jɛ. Kɛn ca rɔ̱diɛn peth kɛ gaar kɔn. Kɛn ca rɔ peth kɛ gaar i̱ ba rɔ nɛn i̱ nɛn i̱ bi gaar kɔn kɛ nɛn thilɛ jɛ. Ko̱r tɛ̈r jɛ kɛn jɛ kɛ ko̱r tɔr bo̱o̱r ɣöö ni mi raan ɛ nɛn kɔn kɛ Sudan. Tɛ̈r jɛ nɛ kɛn cuɔk kɛn nɛ. Ko̱r nan ca kulɛ ciëë la ɣöö dään a kulɛ wä thi̱n. Bikɛ jiɛ tɔr rɔ ca tɛy ti cuɔth ni mi naan ci wä yi cuɔth kɛ gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn jäl kä gaat dhuaaran. Gaat kɔn la gaat lɔkä kɛn jal kɛ ri cieŋ nan. Cikɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn kɛr kɛ kɛr in di̱i̱t na nɛn kɔn. Ma la liŋ yɛn ɛn tämɛ wen ɛn ɛ ci wä wanɛ ci wä wanɛ mɛ thil ko̱r la tɛ̈r kɛ thi̱n. Kä cikɛ a cuɔth kɛ duɔ̱p na ti ji̱ ko̱r thi̱n. Ku la kuan go̱o̱ri jɛ wen ɛn ɛ bikɛ cuɔth kɛ duɔ̱p ni ɛn ba ko̱r ba gɔl kɛn ba ŋa̱c. Bi na pär kɛ ji̱ cuɔth ni thɔn ba na jɛ in ɛ guam käp. Mi lo̱n ni ɣöö ya kac. Laŋ ken puɔ̱nydɛ mi nɛn yɛn ɛ ka rɔ̱diɛn ɛ thur thi̱n. Ɛn ɛ gua̱a̱th ni la cuk kɛ bar thur wanɛ bar thur wanɛ bar thur wanɛ. Ɛn tämɛ puɔ̱nydɛ wä luny kɛn ɛ Puɔl Naŋ kɛ ma buɔth ɣɔl yan ɛ ar ni thur dee wec laŋ kɛ headquarter. No. A jɛn wä tɛm mi tit ni cärɛ kɛ mi ci na gäy ɛn kam mɔ. Kä ti kɔn ci wä tin wa wei wa yɛ yara kɛn ɛ Bol Makuei kɛn ɛ nɛɛkɛ kɛn ɛ ciɛ man ni caap kɛ kɛn ci jiɛɛn tɔ. Ca rɔ diɛn ɛ win nɛɛkɛ jɔŋ na ca wei wä cuath kɛn. So mi luni wen ɛnɛ ka rɛy dee wanɛ mɔ kɛ gua̱a̱th wun bikɛ jiɛn. Bakɛ nyuɔ̱th mia̱ wanɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ ɣöö bä bi kam yɛ yɛn nuääri, ɣöö nɛnɛ lɔcdun a ci bath ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r jaa thi̱n kä garä kɔn ŋuɔ̱t ɛ bum ɛ wɛk kac. Ɛ tuɔk ni ɛn täämɛ kɛ ni̱n Bor lä ɛ wɛk ɛ wä nhiam. Bor cä bian a ɣöö cɛ ri kɔp bä rɛl luny kä kɔn. Ca ɣöö nyɔ jek, ciɛ jek ɛ wa jek ni jek, jek jek kä kɔn ɛ kɛn. Kɔn ɛ jek ni yɛ ca cuŋ bä ɛ kip tɛn cuŋ ɛ kärɔa. Thilɛ kuäär ya tɛr thi̱n ya capture, ya capture jɛ kɛn yɛ mɛ ya lat ni. Ɛ ci ni di ba biɛn käp ni Bor cär yɛn käp jɛ mɛ. Bor cär mɛ ya käp ni yɛ kɛn tɛn yiëë kɛ. Ca nɛ wä nyuɔc jiäk yɛn kɛ jiäk yɛn dan ca jiäk ni jɛ ko mun nan mun mi tekɛ kuth kɛ. Ca nya thua̱a̱c ca waŋ kɛn kä pieri kä kɛn dee di bab nan dee naŋ kɛn. Kuɛl guic bɛ gaat dee kul cop bi din di bab mɔ gaat. Bi cia bä guic jɛ kä waŋ kɛ traditional kuth kiɛn kɔn ca kul lat kɛn lɔ. Kä waŋ kɛ kɛn kä kɛn nɛn dee di bab dee naŋ kɛn. Ku thɔɔk ti yek ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti dee lɔcdan banɛ tɛth kɛ jɛ. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi lɔcdun tɛth kɛ ŋuni ni tɔt bi ti bi lɔcdan bɛ tɛth. Mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee wä la dee wä kä Upper Nile. Upper Nile, gat duany kɛ kɛ canɛ kɛ nɛn tɛkɛ ni ti ruac. Kɛ ɣän bä yɛ luek kɛ luŋ nyaŋ wanɛ. Tɛkɛ ni ti a ruac nä. Tëëkɛ nɛy ti ruac. Tëëkɛ ja̱ŋ mi cia liŋ kɛ thoŋ nuäärä ruac jɛ, ruac jɛ ɣöö yɛn ji̱ käny, ki̱i̱r mëëdan ka kɔn, mi cia kui̱, kä bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ bɛ luny kä gua̱ndɛ. Rɛwdɛ ɣöö nɛnɛ cam dɔɔr ki̱i̱r yɛn i̱ da̱p rɔ̱dun gat inyɔ. Hä? Ka wur jäŋ mi yek ɛnɔ ruac ɛn thoŋ nuäärä nɔ ka ya ɣöö bɛ jɛ. Tëë ja̱ŋ mi thuɔ̱ɔ̱m ɛ lar ja̱ŋ kɔn ca waŋ dhɔr nan yɛ duɔp yɛ thilɛ kɛl ya nɛn ja̱ŋ kɔn ja̱ŋ kɛl nan yɛ kään nɛn a jiö thim ya lɛl. Ɣän ka palä ɣän la ruacɛ ni ciaŋ la jiö yɛ gaarɛ ɣää. Ɣän palä ji̱k, palä cieŋ, cieŋ bi cop diaal kɛnɛ ciɛ läŋ diaal ni ɛ pua̱ny cieŋ kueth kɔn kärɔɔdiɛn. Ba liet nan ma ya dee cieŋ ji̱k. Ba liet county nan ca dee cieŋ ji̱k kɛ ni ɛ kɛ pua̱ny cieŋ kueth kärɔɔ. Kä mi ku wula ciɛ läŋ diaal, kä mi ku wula ciɛ bi cop diaal. Dee wur jäŋ rɔɔdɔ jiɛc i̱ kɔn i̱ kam ni yɛ ciɛ puɔ̱ny gua̱a̱rdan ɛ bɛ thi̱n i̱ ki̱i̱r ŋäc kɛn ni. Ɛn gua̱a̱rdan ɛ bɛ thi̱n i̱ ki̱i̱r ŋäc kɛn ni yɛ puɔ̱ny. Wur jäŋ dee kua̱r ruac ɛ ruac nan. Bä jiöni yɛ wen ɛnɛ liɛpɛ min bi tuɔɔkä kɛ thilɛ mi go̱o̱r kɔn thi̱n nɔm. Ka cä bi rɛth kä ti kɔ̱kiɛn bä jiöni yɛ gaat kɔn thi̱n mi ca wä lil kɛ ɛ kɛn. Kan kɛ nääk kɛn ɛ ko̱r mi yɛ wä ma i̱ ko̱r yiëë ma la näk ni wur nan bɛ när nhiam nath. Ɛmɛn ca lät kä kɛ ca nyuɔ̱th ni jɛ kɛn. Lakin kä thuun ba liŋ bä ba dɔ̱diɛn nyɔt nen ɛ kɛn mi ruac ɛŋɛ ruac nan. Ɛma tɛk tɛk ni gua̱a̱p i̱ wuur jɛ mɔ ba lar i̱ kɛn. Min dee kam yɛ ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä Greater Lɔw, kä Greater Eastern Nuer Jikäny, kä Greater Fangak, kä Western Nuer kɛ liw kä county ni kɛ da̱ŋ bärɔw. Min bä nyɔk käm yɛ wuni ɛn cä ruac kɛ yɛn kä ŋuan dhueec yɛn bɛ la̱ŋ walɛ riɛt walɛ nɛmɛ. Kɔn mi canɛ bi nyuurɛ banɛ rɔ̱dan thiec ɛ ɣöö nɛnɛ min nanɛ banɛ lɛl kä mun Junub. In nak kɔn thi̱n ɛ 63 twice. I̱ lɛ ŋu mi canɛ bi nyuur. Kä dunan bɛ ŋuɔ̱t mi bärɛ. Biɛ liŋ riet ɛmɔ. Mi canɛ bi nyuur kä dunan bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi bärɛ. Lakin mi banɛ nyuur. Kä go̱o̱nɛ jɛ wä banɛ nyuur. Ɣän cä yɛ jiɔam mɛ dan wä yɛn ɛ diaal tekɛ wä bɛ thi̱i̱ diaal. Nyuɔrɛ. Ku ɛn ɛ Nuɔr community, ɛn ɛ wec tëëkɛ Nuɔr community. Ɛŋu cia nyuur ɛ diaal ɛ thiec wee ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛ te mɛ kua tɛɛr kɔn ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p inɛ. Ɛŋu banɛ lɛl ɛ kɔn Nuɔri. Banɛ lat. Kä ram kɛl in täämɛ mi cä ni liŋ wee ci na duɔl wi̱i̱ mɛ. Ku ɣän in täämɛ mi ca ŋäc jiök wen ɛnɛ. Mi ca ŋäc jiök biɛl wee go̱o̱r nɛ yi wen ɛnɛ ji̱n bi ben kä Kenya. Dee Nuɔr community nan te kä dhɔr a ta̱a̱ thi̱n in täämɛ. Bi na wä duɔl kä Kenya kä ɣän kuäär Nuɔrä kä dhɔr a ta̱a̱ thi̱n nɛ. Dee na jiök yɛ Nuɔr community te wanɛ mɛ tɛmɛ ti kɛn ɛ bä wä gua̱a̱r dol. Min wa dol ɛ duun Nuɔrä. Inɔ wi̱i̱ni ti diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ɛŋu nyan a kɔn ɔ? Kuɛ ca go̱r ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri diaal bikɛ duɔl. Kuäär ti kɔn la kua̱r Nuɔ̱ɔ̱ri yɛkɛ dhɔr ta̱a̱ thi̱n, tëëkɛ kuäär Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Dhɔr ti thi̱n ɔnɔ, wee ti thi̱n, ɛnɔ gua̱thni. Banɛ wä nyuur ba rɔ̱dan ɔ thiec ɛ ɣöö ga̱rɛ. Ɛ min näk kɔn ɛn täämɛ kä South Sudan, ɛ lɛŋ wä kä kɔn banɛ jɛ lɛl i̱di. Ka kɔn ga̱rɛ ŋa banɛ ti wä ni run da̱rɛ wä ga̱rɛ na ko̱r ga̱rɛ. Ci na rɔ̱diɛn thiec. Kɔn ka yɛn mi ku kɔn a guiy. Kɔn i̱ diaal ku yiëë kɛ kumɛ dee kään ci kɔn rɔ̱dan thiec. Mi dual kɔn kɛ Kenya ka Ethiopia dee kɔn dual thi̱n. Dee kɔn rɔ thiec thi̱n. Dee gaat diaal kɔn te overseas diaal dee kɛ ben thi̱n. Ti la kua̱r Nuer community kä overseas, kä Australia, Canada, US, Europe, Asia. Ma dee kɛ jiɛn kɛ kua̱r kɔn kap Nuer community dee wä Ethiopia. Dee kɔn jiɛn kɔn i̱ kɔn te kä Africa diaal dee kɔn nyuɔ̱th thi̱n. Dee kɔn rɔ thiec wä mi tɛɛr kɔn ɛn täämɛ ɛ lɛŋu. Kä thuɔ̱k köörɛ mɛ bɛ la lɛŋu. Nɛ mi guic kɔn ɛ wen ɛnɛ dɔ̱ŋ i̱ mi tɔt ɛn täämɛ kä kɔn kɔn Nuääri mi ci cop kä wen ɛnɛ nak ciek kɛn ɛ gat. Ma biɛ ŋa̱c ɛ wen ɛmɔ mi cuɔth ni ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci Kuoth ca thi̱n mi naŋ kɔn ɛ la mɛ duŋ ti̱i̱t kɔn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱th ni jɛ ɣöö mɛmɛ ciɛ mi tɔt ciɛ kɛ ɣän mi la ruac social media kɛ run diaal ti̱i̱t. Ŋa̱c jɛ ɣöö mi lot ja̱ŋ ɛ lɛŋu. Kä kɔn mi ciek kɛn ɛmɛ mi canɛ bi lat ɛ banɛ tɛɛr jɛ kɛn tɛɛr ɛmɔ. Anarɛ ma ca kɔn bi lo̱k. Tëë mi tëë nɛy ti la nɛ la ruac kä social media. I̱ Riek Machar ɛmɛ ca dee tëë ri jɛ ko̱r. Riek Machar ɛmɛ ca dee tëë ri jɛ ko̱r. Ɣän la lueek yɛ kɛ jɛn i̱ ciaŋ bä i̱ jiök gaa Riek Machar ɛmɛ ca yiɛn kä pay diɔ̱k. Ɛn täämɛ mɔ kun a ŋuɔ̱t ɛn täämɛ ɛ thilɛ mi la̱t kɔn ɛmɛ lɛ la du Riek Machar mɛ nakä kɔn ɛ. Ɛ du Riek Machar gaarɛ. Mɛ nakä kɔn ɛn täämɛ wa män kɛnɛ gaat wa kɛ nään. Ɛ du Riek Machar. Kä ja̱a̱ŋ mëë du Riek Machar ŋun ca Riek Machar kɔn ŋot ɛ kɛn banɛ kul bi nyieny ba bi ram mi lo̱w ɣöö nak nak pi Riek Machar. Bi kul bi ɣöö ɣän ca ŋä dee näk ɣöö tɛɛr ni Riek Machar ni a näk ja̱a̱ŋ. Ŋu kan näk kɛn. Ciek ɣän min tɛɛr ciɛ du Riek Machar a ɣöö nak kɛ maar kɛn gua̱r kɛ puɔ̱nydɛ kɛ gaatkɛ. Kä juɔc kɛ ɣöö mun nuäärä a ɣöö dee jiɛn thi̱n. Kar jɛn tɛɛr anɔ mɔ ji̱n min tɛɛr kɔn rɔ thiec ɣöö min tɛɛr yɛ lɛŋ. Kɔn yɛn i̱ ti kɔn la ruac kä social media wä yɛn bɛl i̱ nuäärä kɔn tɛɛr kɛ ko̱r kualɛ nä bɛl yɛn i̱ ɣöö nɛnɛ ca Riek Machar ya dee tɛɛr ko̱r. Gat tɔrɔ wuɔ̱n tɔrɔ gat dee kɔn wä wec thokdan gat. Kuɔ min tɛɛr kɔn min gaŋ kɔn tɛm gaŋ kɔn mundan gaŋ kɔn yey kɔn gaŋ kɔn rɔ̱dan mundan dee nak ni kɔn ba. Kɛn muɔth ni ni kɔn dee mi nak kɛ ŋu ca lɛl kɛn. Mi kui̱ kui̱ yɛ du Riek Machar ŋu ca lɛl kɛn. Nak kɛ kɔn kä wen ɛnɛ kɛ kɔn nuɔri bɛ dhöp kidɛ. Nak kɛ kɔn kɛ wen ɛnɛ kɛ kɔn nuɔri ca kɔn näk kä wen ɛnɛ i̱ ɣɛ du Riek Machar ɛ ɣac ɣöö kuɛ ji̱n mi ji̱n ɣac ɣöö yɛn ni nuɔri kɔn te rɛy gar kui̱ kɔn ni jɛn tɛm nuɔri kɔn te rɛy la guɛc kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ ɣac ɣöö. Ala ɣac ɣöö ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö ɛ mi ba näk ɣän ni ca kɔn a kɛn kä ji̱ nuɔ̱k. Ɛ ɣän ni kɔn gaari yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti ba nyɔk kɛ mi nyɔak jɛ lär a walɛ riet in dhiecdiɛn. A ɣöö yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal te kä overseas diaal ka kuɛ duɔl ka kuɛ organize. Mi bi kɔn rɔ da̱a̱n thiec kɔn nuɔ̱ɔ̱ri rɛy muɔ̱ɔ̱n na in kuɔth kɔn cath thi̱n. A ɣöö kɔn ni banɛ ko̱r mɛ banɛ kɛɛr di. Ɣöö ko̱r mɛ banɛ jɛ tɛɛr di go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn dee kɔn nyuur gaar. Banɛ bi lat ɛ ɣöö kɔn banɛ tɛɛr di ko̱r Riek Machar cɛ jiɛn cɛ jiɛn rɛy dan dɔ̱ŋ cɛ wä Riek Machar ŋäc yɛ nɛy ba kam ji̱ mɔ. Ɛ ŋa bi yɛ kam ji̱ mɔ? A ɣän in ruac mɔ a ruac mɛ dɔ̱ŋ dee kam yɛ yɛn in kɔn la ruac kä social media ti la bɛl ɛ naath kä kueth yɛn wuni kueth wuni ɣä yɛ kuak ka cuɔ̱ŋ wuni. Kueth wuni thim bi yɛ luɔth thi̱n kueth thim bi kɔn luɔth thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kueth ni naath thim bi yɛ luɔth thi̱n. Ji̱n ɛ wee ca lar ɣän biɛl jɔak ɣän i̱ ɣän ram mi kui̱ ŋɔak kä ji̱n i̱ ŋu lät i̱ nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. Cu wä ŋɛ̈ny ci bi ŋɛ̈ny ni ŋän kɛ bä kueth ni na kɛ jɛ wee aŋä kueth. Bi jiöni ji̱ wee ji̱ ram mi kuɛth ŋɔmɔ ku ben nuɔ̱ɔ̱ri ban kɛ lɛl i̱di. Ɛŋu la car mɔ kä wee di lät i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Instead wä bi kueth ni ji̱n dhaat. Kueth ɛŋu lot ɛmɔ. Ɛ wee ca Riek Machar kɛ kä kɔn thilɛ duɔ̱ɔ̱r thil mi lotdɛ. Ɛ wee nɛnɛ ca biɛl kɛ thilɛ mi lotdɛ. Ɛ wee ca ŋu lɛl gɛɛr wee nɛnɛ min jɛy kɔn thi̱n ɛ nuäär. Raan mi ciɛ kɛ galam ɛmɛ. Ɛ jɛn jɛy kɔn thi̱n. Galam ɛmɛ mɛ ba kua ilɛ tolö. Ban bä kulɛ wä nikä bä ŋu gɔ̱r kɛ jɛ. Bä lɔ gɔ̱r kɛ lɛ ŋu. A jɛn mɛ ciek kɛ nuäär kä wee nuäär mɛ töl kɛ jɛ mɛ. Ban cieŋ di rɛy muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan. Ku ŋa̱c jɛ gɔaa wen nɛ ko̱r tɛ̈r kɛ mɛ mi wee thuk gɛ nɔnɔ tɛ̈mɛ. Bia ŋa̱c wen nɛ kɔn nuäär ban cieŋ ciek kɛ dhuaŋni kɛn Turkan ni kä Kenya. Aŋa nhɔk jɛ ruac ciaŋ mi ciek kɛn nɔmɔ. Ni kɔn cieŋ kä Kenya diaal ŋäc kɛn kɛ. Aŋa ŋäc jɛ muc ciaŋ mɔ banɛ cieŋ ciek kɛ India ni Kä köl kä ŋa̱t kä DRC kä USA. Kɔn tɔ̱tɔ̱ go̱r kɔn kɛ wä banɛ kul cäŋ thi̱n. Kä kɔn mi dee kɔn thiɛ bo̱o̱th bä. Kɔn Nuääri banɛ jaa nhɔanɛ wen ɛnɛ kɔn dee kɔn thiɛ bo̱o̱th mi dee kɔn bo̱o̱th. Bo̱o̱th mi dee kɔn bo̱o̱th dee thil kä kɔn cäŋ ni ɣän dee la dee yɛ bo̱o̱th mi luaŋ yɛ kɛ ɣöö dee yɛ ɣöö lät kä dee yɛ bo̱o̱th. Ciek dee rɔ kɔn luäŋ kɛ mi bo̱o̱th kɔn mi luäŋ kɔn kɛ ɣöö dee rɔ kɔn no̱o̱ŋ mi dee kɔn bi luäŋ lät dee kɔn bi rial kä. Ŋa̱c ci kɔn dee bo̱o̱th. Ci na bi thil bo̱o̱th. So ti̱ti̱ kɛ ti dee kam yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ car i̱ cieŋni tin kɔn tɛɛr kɔn ɛ ko̱ran. Ko̱r ɛmɛ cu yɛ guic ji̱ ram mi bit mɔ. I̱ dɔ̱ŋ i̱ tɛɛkɛ mia̱a̱ gɔaa mia̱a̱ i̱ tekɛ ji̱nä. Gat guur biɛ ŋa̱c ɣöö run cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Cɛ bi gɔaa kɛ ji̱ mi wi̱i̱ wä biɛt. Yɛ ŋa̱c wee cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Ɣän ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ ɣän ɛnɛ bä bi kam yɛ kɛ jɛ ŋuar ɣän waŋ ɛmɛ. Bia jɛ ŋäth ɣän ɛnɛ summarize wä news kun ti kɔn bä nyɔal wi̱i̱ yɛ. Gaat män ti cuɔp kɛ bädäk ca kɛ nä pan rɛy dhuaar kä Walgak kä Akobo County ca kɛ nä ɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn ɛ te kä Walgak. Bia ŋa̱c ɣöö Bor Cäär Dubap cɛ recover kä kɔn ca nyɔk capture. Ca wä nyɔk kɛ beny piny ta̱a̱ ɣöö jek jɛ kɔn ca nɛ wä nyɔk kɛ jek jɛ. Täämɛ cɛ luny kä ji̱kɛ jakɛ nɛ kɔn jakɛ kɔn in täämɛ. Ta̱a̱ nan bɛ ku wä kɛ jɛ ciɛ ta̱a̱ nan bi rɔ lat kɛ jɛ mɔ ciɛ bi jɛ thokdɛ bi wä nɛn jɛ bi wä liŋ ni ji̱th kä bi wä nɛn kɛ waŋdu. Kɛn tɔ̱tɔ̱ rɛwdɛ ɣöö yɛn gaar tin kɔn in latdɛ tin cuɔmɛ caap ɣöö nɛnɛ yɛ wa näk ɛ kumɛ. Ka̱n ba ŋot go̱o̱r yɛn dhol mi tɔt mi cɔal i̱ Matai Kilda yɛn dhɔl da̱rɛ wä ti̱i̱. Kuɛ yɛn ɛlɔ̱ŋ cäŋ kä Köpɛ lakin bä yɛ luɛ. Mi ci män di da̱a̱m bä däk näk kä Walgak kɛ yɛn. Ta̱a̱ ɛ nak kɛ män tëë pan mëë ku yɛl ɛ ruac kɛ jɛ wä Köpɛ kumɛ derɛ wä kä Akoba dee lor kɛ mal ɛ jɛ näk ɛnan dee wä näk ni nɛy ti kɔn ɛ luɔr kɛ kumɛ ti jiö yɛn kɛ wiaa luɔr kɛ kumɛ. Cuarɛ jɛ guic ciɛ tɛɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kɛn i̱ ri ruëë kɛn bi jiɛɛn tɔ̱ jɛ näk nam dee näk ni kɛn. Män ca ruacdun liŋ ɛ kɛn jɛn wa näk ni kɛ pan. Kuɛ thokdun kuɛ a gä kä ɣöö nɛnɛ bia lar yɛn ji̱ Köpɛ i̱ pal rɔɔdun piny i̱ luɔr ɛ kumɛ ɛ kumɛ diɛn dee luɔr. Kɔnä bi nɛy nhɔn ram mi lar jɛ ɣöö ɣän cä wä kä Kiir. Ciek kɛ kɔn lɛ̈ɛ̈ny ni rɔɔdan kɔn i̱ ti la tekɛ com ni ti bi raan wee ɣiɛc nɛmɛ dee lɛl nɛ kɛ ŋäc duël a ji̱n. Ji̱n da̱a̱k ni rɔɔdan gaar ba rɔɔdan mal ŋa̱c. Ci ram mi ti kä social media bi na no̱o̱ŋ com mi bi gaat kɛn män wä nä bi kä ji̱n i̱ ji̱ ram mi te kɛɛl kɛ nuääri mi lo̱w lia̱a̱ nuääri kä bi mi bi na wä nä biɛ wä la̱t ciɛ mɛ män nä pan. Ji̱ ram mɔ lɛy rɔɔdu yɛn dhɔl da̱a̱r rɛw tian ti ri̱i̱m mi kɛ yɛn i̱ ti te kui̱ kumɛ jiö nɛy kɔn a te nɛy kui̱ kumɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn gaat dhɔaar. Kuoth mi nan te gaat ja̱a̱ŋ ti ŋuan i̱ wä kui̱ kumɛ te nuɔ̱ɔ̱r ŋuan i̱ wä kui̱ kumɛ thi̱n. Gaat Kuoth i̱ wä kui̱ kumɛ bia rɛ lɛy bia na jiök kɔn ci nɛy ji̱ kumɛ mɛ ruac nɛy kɛ kɔn ji̱ kumɛ. Lakin go̱o̱r nɛy ɛ wen ɛnɛ bi thuɔ̱k bi nɛy kumɛ bi nɛy naŋ wi̱i̱ kɛ mal kä bi nɛy ca jiök nɛy bi wi̱i̱ kɛ mal. Ka nɔm ba ŋa̱c i̱ gaat gaat. Tem ku yɛn a la ka̱ŋ i̱ kɔn i̱ kɛ kɔn nɛ kun in lo̱k nɛy mi nan lat kɛ ɛ ja̱a̱ŋ kä wä yɛn a nyɔc jiön ɛnɛ yɛn i̱ yɛ wa nyɔc nä. Tɛmɛ däkdun in tɛmɛ kɛ ma bo̱o̱thɔl. Kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c kun ni kɛ nɛy ni kɔ̱kiɛn kɔn däkdun in ŋun nä. Mɛ jɔk ɛ luath thua̱a̱ni däkdun in ŋun nä. Bol ma kueecni däkdun in ŋun kɛ cia thiɛt däk kɛ kɛ. Cabab ni cia thiɛt däk kɛ kɛ dhɔl da̱a̱r rɛw cia thiɛt däk kɛ kɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi cop kä level nan thilɛ wee bi na jiön ɛmɛ di lɛl ni cɛ thil. Thil wee juɔc kɛ ko̱r bɛ juɔc känɛ ji̱ juɔc kalas. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ wä nɛnɛ bä kam yɛ bia te kɛ mal yɛn ciɛ manɛ nuɔ̱ɔ̱r tin gɔw ti kɔn la guɔ̱ɔ̱rɛ kä la ciarɛ news kɔn. Ba kɛ wä nyɔk liɛŋ kä gua̱ndan ni ɣa̱c dhɛ gɔk kui̱ ruac kɛ tha̱a̱ŋ bi ben tɔ. Kä mi wee tekɛ mi wä rɔɔd nyɔk ni walɛ ba bi nyɔk kɛ mi kamɛ jɛ yɛ. Tin kɔn in bia ŋa̱c rɛy dhuaaran in walɛ bia ŋa̱c wen in gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛ li̱w jathin tin kɔn lat kɛ ɣɛ ja̱a̱ŋ kɛ ka̱a̱cni thilɛ nɛy ti ca nääk kɛn gaat kɔn ka thin. A liɛp kɛn mi dɔ̱diɛn a bi ri nyɔk kɛ kɛ mɔ min bia nyɔk kɛ ŋäc. Kumɛ da ni ɣa̱c ɣöö kɛnɛ ca bi kɔn rɛy lɔɔkä ka thin bum kɛ ka ko̱r thil ram kɛn mi nyuään kä thil ram ci ka jɔk kɛ kɛnɛ thin. Duundiɛn ɛ rɔ̱rɔ̱k ëëdan ɛ ca dee lɛl cäŋ ëëdan ca bi nyɔk kɛ luɔ̱ny pan mëë liŋ yɛn ɛ ruac ɛ thin kɛ kɔr kɛ kɔn inaŋ jɔk ti yewä. Ca bi rial kä pan ɛ jɛ kɛnɛ pan cɛ gɔaa ɛn täämɛ thilɛ mi rɔɔdɛ nyɔk guɛy jɛ ci kumɛ diɛn cɛ lääk thin ɛ bum. Ka ko̱r di bapdan ca nyɔk kɛ luc jɔk ja kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Ti ti kɛ kɛn kɔn go̱r a ba kam yɛ. Bia tekɛ mal banɛ rɔ̱dan nyɔk jek kɛ thaak ni ti dɔ̱ŋ bi wek kɛ ben tɔ̱ kä mi wek kɛn ɛ kan bɛ raar bi gua̱ndan ni ɣac dhɛ gɔk kui̱ ruac bɛ bɛ raar kä banɛ wä jek run kɛ thaak mi ciek kɛn ɛmɛ. Bye bye Nuäär ti ŋɔk. Ɛ riet mi gɔaa. Cɛ dee ruëë thibit ci ŋä car mi gɔaa lɔŋ mi ci lar nɛ mɛ. Tëëkä tin kɔn dee bi lar mi naan cɛ dee ruëë. Mi dee nyɔk mi lar yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn in te kä Walgak kä Akobo West kɛɛliw kiɛ rɛy kuöör kɛɛliw ɛn gua̱a̱m mi tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n. Ɛn gua̱a̱m mi tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n kä yɛn nɛy tin kɔn rɛy Nuäärä kɛɛliw ci mua̱a̱r rɛy Lɔɔkä rɔaadɛ. Ɛn gua̱a̱m mi ca ciek kɛnɛ gatdɛ ca kɛ nä thi̱n. Muɔthɛ ni in di ca ruɔl gua̱a̱k kɛɛl ca kɛ nä. La thuɔ̱rä kɛ bia kɛ ja̱. Ɛn mi cia kɛ wä jɛ piny bä la thuɔ̱rä kɛ bia kɛ ja̱. Ɛn cieŋ mi ca waŋ la thuɔ̱rä jɛ. Bia nyɔk kɛ jäni. Kɛ kɛn kɔn bi nɛy kulɛ bi lät kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ruac mɔ ruac mɔ gɔaa cuɔr ja palɛ ɣöö mi cia gaat ca nä cia kɛ jɛ kiɛ män kiɛ cieŋ di ca waŋ la ja̱a̱kɛ. Cuɔr ka palɛ. Nɔmɔ jɛ na nɔŋ dee nyɔk kɛ mat thi̱n. Ci lɔcɛ tɛth ji̱n, thibit nan ci bi nyɔk mi lar jɛ.